Patah, patah dia ka, Bang. Sakik di Jakarta. Pasangan berkuasa. Ha, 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 ha. Usah Tuan baitu bana. Pihak di kami urang padusi, tampaknyo bana di kami. Bapak Menak cik baduo, den sahalai kami baduo. Ayah kanduang manjadi ambo, usahlah kami batinggakan. Tagamang denai ayah tinggakan, kini nan baru pucuak ka kambang. Jangan dipasang. Sidingin nak tampak di kapalo, apokoh sabab jo karanonyo, mangkonyo anak duduak bamanuang mamandang ka langitan. Kok alam bakeh tagak, kok bakisah ka nan lapang, kok tumbuah tali nan bapilek, baduo kito maelokkan, kok tumbuah sakik batin, duo kito marasokan. Ampun ambo, Mandeh Kanduang. Ampun baribu kali ampun. Dari dusun taruih ka Situjuah, sirauik parambah paku, paku diambiak ka pabuko. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, dihujamkan lutuik nan duo. Mandeh Kanduang dan dek ambo, danga dek mandeh, mangkonyo denai anjuang. Tadi malam, denai bamimpi, raso bacarai nyawo jo badan, langik runtuah, bumi tapanggang. Mandeh dikuruang di dalam kubua, pisau sirauik, laki di tanah tasirah nan dek darah. Tasintak mato tangah malam, ayah bakukuak banyarauik, cameh hati indak tabadu, raso dicabiak di hari siang. Apokoh gara nan katibo, raso musuah datang manghadang. Santano singkek ka kau mandeh, jo sia badan ka manggapai lai. Nan bak kapa di lautan, biang patah lai jo balambu, kok lantai lah rumpuah pulo. Indak ado nan talok manayuang baban barek. Mangko jo itu, kato denai, pihak kapado ayah kanduang, dahulu lai padi baledokan, kinilah padi tapi rimbo. Dahulu den lai dimanjokan, kinilah kasiah baparinggokan. Ayah bakasiah basabalahan, ayah bakasiah ka bini mudo. Amak juo dek badan diri denai, mandanga rundingan dari anak tadi, gabak di hulu tando ka ujan, cewang di langik tando ka paneh. Sarahkan sajo pado Tuhan. Upiak sapantun dunia ka tumbuah, putiak nan baru jadi buah, pucuak nan baru mancogokkan. Kasiah abih sayang tak sudah, ka Tuhan cinto dilayangkan. Lai den cubo manyanangkan, dek mandeh sakik juo nan taraso. Nan bak sapantun babungo tabik, jikok ayam jo buruang dapek den garo, nan bedo ambo jo piangah. Sialah urang nan ka tahu, di mano badan den dek tasirangai, di sinan kasiah baloyangkan. Arok kasiah ka ayah kanduang, ayah nan bakasiah baparinggokan. Lah babini mudonyo tacurah sayang, ka kito tacurah berang. Usahlah di pintu pani balayang, di halaman ayam nan mangkakih, di dapua pariuak dijarangkan. Usah rusuah anak kok surang, santano singkek umua mandeh, jo Tuhan anak den tinggakan. Kucindam pamenan duduak, kucimpuang pamenan mandi, rusian pamenan lalu. Usah rusuah tantang itu, urang panggamang mati jatuah, urang pancameh mati anyuik. Mandanga kato mandeh tadi, sanang rasonyo dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Tangah malam ayam bakukuak, konceklah badendang di parigi. Dek bamanuang mato takantuak, eloklah denai pai lalok. Tinggalah mandeh di nan tanang, denai ka naiak ka ateh anjuang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Lai ko ado urang di rumah? Assalamualaikum. Intan Bagewang. Oh, Intan Bagewang. Waalaikumsalam. Siapo tu? Naiaklah, pintu lai indak bakunci. Iko mandeh, Intan. Naiak yo mandeh ka ateh rumah. Oh, mandeh. Naiaklah mandeh. Intan lah mandeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lai malah ado Intan di rumah. Sangko mandeh ko indak baurang lah di rumah ko tadi. Siti Sipiah cucu mandeh, mano lah nyo di rumah? Lai mandeh, Intan dari tadi lai di rumah sajo. Sipiah lai pulo bagolek siang katonyo tadi. Duduaklah dulu mandeh, bia Intan ambiakan aia. Kok aia jano, Intan? Mandeh sabanta sajo nyo. Mandeh nak manyusahkan Intan, mangkonyo mandeh datang kamari. Mandeh nak manyalang pitih agak 100 rupiah, samo bareh agak sabanta. Di rumah pokok nan alah tandeh, nan alah tagadai pulo dek manjalang awan. Pisang jo karambia nan alah inyo gadaikan. Sawah manyawah nan alah inyo jua. Indak ado lai harato nan tingga. Lai ko buliah mandeh manyalang pitih ka Intan? Yo mandeh, kalau pitih yang mandeh sabuik Intan iyo indak ado doh. Tapi kalau bareh, bialah Intan ambiak sabanta. Iyo mandeh indak ka minum. Kok minum jan lah Intan. Mandeh sudah minum pulo sabanta ko. Kok baitu kato Intan, bialah mandeh tunggu di siko samantaro. Jadi mandeh. Iko mandeh, bareh yang mandeh sabuik tadi, jo pitih lai ado saketek dari Intan. Jan mandeh ganti juo lai, mandeh lah samo jo urang kanduang Intan. Tarimo kasih banyak, Intan. Tarimo kasih. Jo apo lah jaso Intan ka mandeh baleh? Jikok ndak tabaleh jaso Intan di ateh dunia ko, bialah Tuhan sajo nan mambalehnyo, Intan. Kok baitu, pulanglah mandeh dahulu. Beko pulang pulo manjariang awan. Paruiknyo kok alah litak, bia nasi mandeh jarangkan. Pulanglah mandeh dulu yo, Intan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuan Kanduang Paduko Basa, ka payuang panji ka akhirat, ka ondong-ondong ka sarugo. Andak ka mano garang Tuan, tadi pagi Tuan baru pulang, kini Tuan lah ka barangkek pulo. Di mano lah latak kasih Tuan, baparinggoannyo kironyo kasih Tuan. Bukannyo kasih baparinggo kabiah, karajo tu bana tagang batagang tali bukek, konilah ikan cik. Kok ka tabang lai di surau. Sapatang ari baiko, denai nak pai ka rumah mande. Mangkonyo denai pai di sinan. Karajo banyak nan alun salasai, bamalah adiak tak tahu. Usah Tuan baitu bana. Denai kan lai tahu juonyo, Tuan pai ka rumah bini mudo. Pandai-pandai Tuan mambagi kasih, samo barek mambagi sayang, takalo ka bini surang lai. Adok kapado si Pia, upiak nan baru pandai manungguik, denai di dalam sakik kariang. Tolong dek Tuan manyanangkan, nan dimakan ka tamang. Oi, tak! Apak den ka babini surang lai. Apo kecek den ka bakeh kau? Apak den ka Ampek ringgit ameh ka pai, kok indak marah. Bukannyo iko nan banamo alun jo patuik, raso paraso sato mungkin. Tuan kanduang paduko basa, pihak di kami urang padusi, nan padiah bana dek kami, bapamenan ciek baduo, kain sahalai pakai baduo, jo aia mato sajo kami uraikan. Adok kapado si Pia, upiak nan gilo mangecek surang jo tanggak nan tapanuang, bapasan ka angin yang sadang lalu. Tolong dek Tuan manyanangkan. Aden nan usah lai, sajo ini patame. Dahulu iyo kau limatokan dia, kini kasian dicapakan. Aden lah dapek mambali tadi, tantu kasian kasih dituntakan. Denai ko urang bapangkai, urang tapandang dalam nagari. Bak ibaraik batu cincin dia, banyaklah urang nan manunjukkan. Mandudu masuak tambakau, masuak tambakau padang, masuak iduik dunia di musau dia, walah mati sabadan surang. Usah Tuan baitu bana. Indak den sangko sarigo-rigo, pipiak sinanduang manatong. Indak den sangko sarupo iko, Tuan tu bana nan mangatokan. Daun jirak, daun jilatang, katigo daun mangkudu. Anjalai nan tumbuah di ateh batu, kok lai anjalai rumpun batu, dapeklah denai pitayukan. Nan bedo, anjalai rumpun talang, sialah urang yang manyudohkan, kalau indak kito baduo. Tigo kali batasai, sanjan di patah-patah, kapuan tak ada agama, sanjan di tagah-tagah, kapuan tangan berkuasa. Insangko dek tanang nan ka dapek, kini iko nan dibarikan, tinggalkan siko, ada yang baik. Ayah! Ayah! Ayah kanduang, usah kami batinggalkan, tagamang denai ayah tinggalkan. Jadi nan baru bujuak. Usah ka makan, ayah lalu ya. Ka makan lalu, nak ka makan. Usah dulu, ayah bajalan ya. Nanti kan dia. Dah, kalau dulu, ada kembali. Ayah, ayah kanduang, cak itu bana, ayah kanduang. Indak den sasa, mati manyandu. Sasa juo. Uda kanduang paduko basa. Tuan kanduang sidin. Apokoh sabab jo karano mangko uda bamuko masam, bakcando urang banyak pikiran? Cubo tarangkan, papahkan kabake denai. Dek kanduang si Anjuang Ati, kau barani. Adiak kanduang. Kamari-marilah. Ado urang ingat, sajo. Ado kato ingat. Nak buliah, lah buliah, dilayangkan, dilayangkan. Uda kanduang padeko basa, tuan kanduang si Girang Kumbang, pautan si Janggo. Apokoh sabab jo karano, mangko tuan bakcando iko, jarang papakan ka bakeh den? Adiak kanduang, sayo baliak. Urang nan mangarati juo dek den. Adiak nan indak sarupo jo sayo. Nan tiok sabanta manangih sakik sajo. Satiok den pulang ka sinan, tangih jo rancak sajo nan tasampaikan. Den sangko lai tanang nan tarapek. Kironyo batambah juo pamikiran den. Tuan kanduang padeko basa, kisah itu nan tuan sabuik. Taisak tagamang raso hati den. Dek ulah denai nan nio jo tuan, isak iman di rumah tanggo tuan. Dek kanduang, kisah itu nan disabuik, taibo malah hati den. Bukan dek ulah adiak nan salah, bukan dek ulah adiak nan mamato. Tapi denai nan alah satuju, sajak itu bukan. Tuan kanduang padeko basa, kisah itu nan tuan sabuik, malayang denai dibueknyo. Ondeh kanduang, indak salah denai babuek surang lain. Adiak nan indak baparalukan. Jadi, salamo ko tuan ndak sayang ka den? Lai, denai sayang ka bakeh adiak. Tapi kini. Kini baa ko tuan? Kini, kini batambah sayang. Iko pitih tu adiak, pailah adiak babalanjo ka pasa. Nan lain usah adiak mintak, nan lain bia uda ambiak. Pailah adiak, bisuak adiak ka pasa. Jadi tuan kanduang, tarimo kasih tuan, bia den pai tu kakak kanduang. Assalamualaikum, Kak Utia. Oh, Kak Utia. Assalamualaikum, Kak Utia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapo tu? Naiaklah, akak lai di dalam. Naiaklah. Iko Puti Sari Banilai, Kak. Dima, Kak? Bia ka sinan Puti. Eh, Puti, naiaklah, akak lai dalam kamar. Ondeh, ondeh, lah tinggi hari, akak baru jago. Mangkonyo akak dak laki, mangkonyo akak dak ka balaki. Contoh aden adiak kanduang akak ko. Alah, usah itu nan kau sabuik. Usah balagak kau bakeh denai. Kau balaki maambiak laki urang, marusak rumah tanggo urang. Usah balagak cando di bisa, ngik, karma balaku ka baleh. Alah, alah, usah itu nan akak sabuik. Akak kan ndak tahu baa rasonyo balaki. Ado urang manunjuak jo maajari, maagiah pitih balanjo, sarato mancukupi kabutuhan awak. Iko apo Beko siko nan ka bacakak. Panjang caritonyo, beko sambia bajalan nan den caritokan. Sampai ka pasa jadi ndak? Ah, jadi, den pai ka pasa. Iyo baru yo, iyo nan rancak ko. Iyo indak ado urang nan mamakai ko. Jan sampai inyo pakai pasa, dipakai sarupo jo punyo urang lain. Paniko basa urang tapaga dalam nagari, disagani dalam sakampuang. Jan sampai inyo mamakai sarupo jo punyo urang lain. Iyo lai rancak ditunjuak di den tu, Kak. Den lah mamandang urang ka den, batambah sayang ka paniko basa ka den. Cocok, rancak, tak ado nan lain lagi. Bukan aden sadonyo, aden iyo kasadonyo. Tapi ingek, jikok ado urang nan mamakai sarupo iko, den baliakan ka siko baliak, ganti rugi tigo kali lipek, mancubo-cubo mampamainkan diri mudo paniko basa. Lah bajaleh dulu tu. Laku sadonyo, Uni. Iko, Uni, makasih, Uni. Ya, aden sadonyo. Itu, itu, itu. Sadonyo aden, aden, aden iyo kasadonyo. Indak, Uni, apo nan biaso sajo lah. Kan sadonyo capek. Nan mambuek luko padusi lain sajo karajo kau. Kayo bana laki kau, tapandang bana laki kau, dak sapadan jo kau marukuik laki urang tu. Apo kato kau? Kau ni, alah, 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 patah di tangan urang kami. Lah, kakak lah. Yang ndak tahu sopan santun. Apo kato kau? Babali uni. Ambiakkan ado ayam, daging, ado tulang buak tu. Den tajuk salamo. Urang-urang nan marusak. Jadi uni ado tambahannyo. Tambahannyo muncuang kau, baras pulo. Em, ako, so kayo uni mah, sia bana uni ndak ado sopannyo santunnyo. Den bini mudo paduko basa lah ka jaleh di kau. Bini paduko basa? Lai ndak salah. Lai ndak salah paduko basa babini sarupo iko, sampai lapeh ka urang, ndak sapan jo santun, parusak rumah tanggo urang. Ah, rancak intan bagai wang lai, sopan jo santun, tahu di rantiang ka mancucuak, daun di dahan nan ka mimpuak erang jo gendangnyo. Iko kau, apolah mancoreng arang untuak paduko basa sajonyo. Ah, iyo tu ni, dak usah jua ka inyo. Inyo jo marusak barang awak sajo ka sikonyo. Alah, alah, kau, urang dak tahu tarimo kasih. Sudah bali kali kau, kau dak lah katuju ni kau di siko. Puji kalimantan! Dak usah kau sarupo itu. Buek malu, kau baliak ka rumah masing-masing. Kalau dak ado, biar diselesaikan. Eh, mie, cari pocong. Nampak jariang awak di siko, Tek? Tak nampak di den doh. Dapek den jariang awak, compek jo kok. Baiklah. Cek sound. Oi, urang siko. Den namo Pandeka Bulek, urang bagak den nan panakuik, mancilok bareh lah kampuik. Kok kanai tekek surang tu surang, oi. Manolah urang lapau di siko. Den nan handak mancari sobat kanduang. Urang baralek tu lah kiro-kiro. Aleknyo alek nagari, nan sagalo pamainannyo nan kalua. Nan kini ko, ambo handak cari sobat kanduang. Urang bagak dalam nagari. Tipak. Kopi jek dek kadai. Tipak pado manjariang awan ko. Pak, mintak kue je, Pak. Ah, kue ko sia lah. Lah 3 hari 3 malam indak sarubuik kue. Pandai pucuak tibo pun kopi. Pandai lamak raso ko. Rokok sabatang dek kadai. Bisuak ka banyo. Oh, urang. Di taluak kiro-kiro. Dalam daerah lah. Ambo siko. Ndak bagak bukannyo ambo, nan bagak manjariang awan. Oh, manjariang awan. Manjariang awan ko disegani urang kampuangnyo. Wayui. Samuik dipijak indak mati, aluah tataruang patah tigo. Bila kito caliak batang jari awan ko, dari pandangannyo, dari kakinyo, bisa urang bayangkanlah dek apak. Bagak. Yo iyolah, tu kan sobat karib denai. Urang yang baralek tadi tu, longkok, gonok, pamainan nak kalua. Deh, lamak yo pandeka. Tes. Iyolah, ado randai, ado rabab, ado tari sewah, pokoknyo langkok. Pandeka, taluak kiro-kiro tu rami tak? Oh, rami bana. Gadih ket. Tu ndak? Oh, tantu indak, indak pakaian bayi. Gaek? Oh, tantu lai nyo. Kini baitulah dek urang kadai sadonyo, dirantang mau panjang, dipunta eloknyo singkek, ambo jalan nyo lai. Kok bana? Ambo ka mancari sobat kanduang. Bara sado, kopi ciek, kue tigo, tu urang kadai sado, utang salu. Kok baliak jariang awan, masuak sajo ka kabun lamo. Ambo suruah makan nyo pai. Tanang se lah, tu. Utang. Tes, tes. Oi, oi, urang aja di lakang. Kau ndak garik jantuang den. Siko lah awak manakek ka den. Jadi, den nan galinan. Mano lah awak pandeka? Apo sabab karanonyo ang datang kamari? Duduak kito siko lu. Jadi, jadi ang sobek siriang tulang. Ha, iyo baitu. Denai dapek ka bangin, sobai. Oh, lalai. Kaba nan rancak den dapek mahoyak nagari awak. Jadi? Tangah di sobai, urang baindang, urang barbano, urang tari piriang, pokoknyo langkok. Ado nan lain ndak? Oh, ado, sobai. Apo tu? Urang bagedu, urang bakoa, pokoknyo ado. Ado nan labiah, ado nan gadih. Oh, ado, sobai. Ha, tu bana nan nyo. Tasalek pangana den. Lah tabayang paruik lapeh dunia kito aga. Haha, dek tamonong, sobai. Tapi ado nan takana di den, siko lah waang duduak baliak. Apo? Kito marampok. Kok marampok, den manyarah. Manga macam tu mangecek ka waden? Nan ka maakali den. Takuik. Siko lah ambiak jalan lah. Urang baralek di taluak kiro-kiro, urang manggaleh banyak pokok, nan kito bak cando urang manggaleh pokok nan indak ado, makonyo kito marampok. Oh, cik tu. Lah paham, lah mangarati? Lah mangarati. Sabalun ari tinggi bana, sabalun malam tibo, elok tau jalan hanyo lai. Jadi. Yang pojok tu cukup. Ah, mano-mano nampak. Tu anak garik je tu, tidak. Tu ka ma tu? Cari anak gadih ni. Ka ma? Kiro-kiro. Begini ka ma? Tak betul deh. Naik lagi tu, maaf lah. Jadi, eh, apo antu setan, ah? Cari lah. Jadi. Anak kanduang nan jauah, mangapa waang nan kiro, indak ko nampak mande sadang sumbayang. Sumbayang? Apo nan mande sumbayang? Lai dapek pitih nyo? Anak kanduang nan jauah, usah itu nan anak sabuik, badoso kito makonyo. Nyampang kok buruak kito babuek di ateh dunia, di akhirat kito badoso nak. Nak salamaik dunia akhirat, karajo kasadonyo disuruah, tinggakan kasadonyo dilarang. Nak salamaik dunia kito, karajolah ajaran agamo kito. Sajak bilo mande pandai bakutumbah? Anak kanduang manjadi duo di padusi. Sajak ketek mande gadangkan, sajak sajangka dari tanah, hinggo sakarang kini nangko. Sakutiko ayah masih iduik, bapasan juo ka mande kanduang. Aja juo mangaja urang kanak-kanak, siang pai sikola, malam pai mangaji, mangaja nan sabana nan indak. Aja Satapah babaliak maiak dalam kubua, tujuah langkah maiak dalam rumah, satapah malaikat nan batanyo, satapah tanyo tak tajawek, cambuik nan lakek batubuah, pakai arang nan tasampaikan. Oi, mande usah katuba dipabanyak, di jorong urang banyak nan pandai. Pemben nasi, buik den mintak. Awi kirim tu, Bang. Ayo lomak uyak tu. Ko sobaik nasi lah tibo, makan wak lu, paruik litak ko. Bukak nasi tu, Buduik. Jadi, jadi, makan juo wak. Ha, ko, nasi putiah ko sajo nan ado mande. Dak pandai-pandai basawo. Samanjak anak Anak ka ningga kalaku. Harato ayah lah abih tajua, nan alah ka kadai pulo dah anak tu. Tolak pisang, suami nyawa manyalahkan tu. Apo kau sawan deh? Mandeh, badan nan alah sakik-sakik, karajo nan indak ka kau lai. Tapi indak lai anu, dalam sajo. Oi, mande. Usah itu nan disabuik urang ka makan. Ah, angkon ka balakang tu, ah, ka banyak cari bini. Kok lai sasuai rueh jo buku, elok kito batamukan. Jan banyak sabuik, Pandeka. Ah, ampun, Sobai. Ondeh, Putri. Amun taniaik daripado kalah manjalang wali, tipak kapado diri nan lain. Oi, Mandeh, usah itu nan disabuik. Sakik talingo den mandangakan. Jari ni pitih untuak modal bampuk. Indak babuang, Anjang. Indak bamano. Lah habih. Lah habih. Dicubo batekam inyo kini sadang tarubak ditingga pai dek lakinyo. Dek ulah babininyo, tipak kapado anaknyo. Gilo, bamano-mano surang, aia mato jatuah pado lai. Salah ni, Allah. Ikolah, indak basalang, indak barajo, saringgik. Saringgik? Jo pitih saringgik den ka babuko, indak utang mungkin. Oi, Mandeh Janah, Mandeh Cilako, banyak bana carito Mandeh. Barangkek Mandeh kini juo, carikan pitih agak 25 ribu. Santano kok ndak dapek, Mandeh tahu akibaiknyo. Indak ka mano ka mangadu, lah habih duit jo siriah, lah habih lenggang nan malenggangkan, lah habih karajo nan bakarajokan. Ondeh, Mak, kandak nan indak ka dibarikan untuak bahampok tu baju. Nak mati ko capek, Mandeh Janah, Mandeh Cilako. Sajak ketek Mandeh datangkan, jo aia susu Mandeh datangkan, lalok bagantuang pado. Jan suju iko awak mati. Sudah bana pangkang badan, anak surang dudako pulo. Mandeh nak. Ya Allah. Sabarlah, Nda Iko. Daripado ka manangguang kasakitan. Mandeh nak, usah jo itu buyuang ka mati. Daripado kini jadi surang, bialah den kutuak lah. Indak rila den magadangkan baa. Mandeh nak, sabarlah, Oi, Mandeh Cilako Balango! Banyak bana carito Mandeh. Sajak dahulu sampai kini, alun juo mangarati. Aden basutan di mato den. Aden marajo di ati den. Antah ceko nan katuju. Sopai, sajo itu bana ka Mandeh. Jak ketek lah den gadangkan. Sajak jaka den tanang iko kini ko. Caliaklah darah nan gilia ka Mandeh. Cilako baa lah ang geh. Doi, oi, bodoh, lah santiang bana awak kini yo. Apo kato den, Sobai? Sumbang di Sobai sajolah. Doi, elok kito tinggakan rumah ko, raso di narako den di siko. Kalau baitu nyo kawan dulu, lah kawan salangkah, den naik pikiran ka balakang. Eh, dak baguntuang, den dak ka babaliak ka rumah ko lai. Hei, den nampak ang tadi rancak tu. Oh, itu. Ang dulu. Ang dulu. Ciek, duo, tigo, hoi! Astagfirullahalazim. Lai indak bamato ang. Lah jaleh den siko. Anak picacak, anak picacau, anak siang nan ribo. Anak nan indak batunjuak bajari, bajalan bacando maliang gadang, maloncek sajo tibo di mari. Apo mukasuik kalian datang ka siko? Sabalun den barubah pikiran, den imbau urang nagari untuak mambunuah diri kalian. Hei, capek lah minta maaf. Ciek, ciek, minta maaf kami. Aciek, minta maaf kami. Kami datang karano rindu. Lah tahu itu mukasuik kalian. Cubo jalehkan, apo sabananyo alasan kalian datang kamari? Kan lah jaleh tu. Yo. Kito jalehkan, Doi. Jalehkanlah. Aciak kanduang badan kami, tumpuan kasiah di nan bansaik. Aciak, tolong kami pitih ibu agak 25 ribu, santano kok elok latak tangan kami ko, kami bayia utang agak duo kali lipek, kami bayia. Manyalang pitih untuak bahan ko, indak ka den bayia. Jikok bahan ko bakarajoan, indak kito binaso. Lain daripado itu, jikok banci bana urang kasadonyo, elok pakiro dari siko, jajo den caliaknyo. Malawan nyo, doi. Tak tahu nyo jo kito. Oi, Sutan Megawang! Den nan bagala manjalang awan. Dari Talok Kiro-kiro sampai ka nan Angah nan Kunyik, takuik urang pado jo den. Indak usah digaretak, satitiak indak ka den bari. Haram den makan suruik. Bakalembong di dalamnyo, dek. Iyo, kironyo sabagai kanduang. Yo, capek kamanjo urang tu. Jadi, ikolah den, Pandeka Buduik. Mati kironyo, dek. Iyo, kironyo, sobai. Yo, capek ambiak amainyo sadonyo, jan sampai ado pulo nan tasiso, jan sampai pulo ado urang nan tahu, kalau kito nan mambunuah Acik Sutan Bajawang. Jadi, capeklah sobai, cari sobai tu urang iko lai. Oi, tukang tatawa, mangadu den sajo kau ka aden di kito lalu. Santano kau pai ka ladang, nampak mayik nan tabujua, usah kau baritahu ka urang nan rami. Santano kau baritahu ka urang nan rami, kau den cincang-cincang iduik-iduik. Mati den, Mak. Den ka dibunuah dek Nyiak Lawan, dek den ka bunuah. Lai ka jaleh dek kau. Putuihkan den, Tuan nan baduo. Indak bariko balando Tuan nan baduo. Den nan hanyo tukang ka sawah, sampai mancari acik di kubua tukang bagawa. Dari tadi den nan karek, indak kunjuang batamu. Pailah kau dari siko leh, mangadu aden sajo kau. Lai ka jaleh dek kau, patanian dek kau. Oi, oi, bodoh. Kawan nan paliang bodoh ko. Insan ko ang kawan, insan kawan. Kironyo ang kawan, insan panakuik. Bukalah karawang tu jorok leh. sakali dek manyariak awak. Awaknyo dek baduo ko surang jo Luluah mah. Ah, darah ko Luluah. Aniang mak, oi. Acik lah mati. Oi, urang kampuang, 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 acik lah mati. Sia nan mati, aden nan mangatokan mati. Indak, acik lah mati. Agiah kaba ka urang kampuang, bia kito salamaikkan dulu. Indak, indak mungkin mande den mati. Iyo, capeklah. Mande! Oi, mande! Tinggakan baa den, oi, mande! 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 Sajak ketek, mande. Sajak. Usah banyak anu siko, gara-gara awak den mati. Payah dari siko, ndak sudi den punyo ayah ko ni. Ni gara-gara amak tu, Mak. Kamanakan nenek, salah satu ibu-ibu, ibu, ibu, Tiok hari ayah ka ladang, anak oi. Dek basakik iduik kito kini, kito kini, oi anak kanduang. Anak kanduang alun gadang, anak oi. Ayah kanduang kini ilah pai, pai indak babaliak. indak lai. Ibu kanduang antikan tangih, ibu oi. Kito taguahkan iman di dado, iman di dado, ibu oi. Awak ketek ayah lah mati, ibu oi. Alamaik badan kito sansaro, oi ayah di ma yo bamain. Tabujua mayik tangah rumah, anak oi. Ratok tangih baibo-ibo, baibo-ibo, anak oi. Malam kini kito mandoa, anak oi. Ayah kanduang, ayah kanduang, oi anak sayang. Pisau sirauik. Ayah kanduang ambek ka pakan. Ayah oi. Nantikan ari tarang dulu, oi, tarang dulu, oi, ayah kanduang. Ayah kanduang ambek bajalan, ayah oi. Nantikan kami gadang dulu, oi, gadang dulu, oi, ayah oi. Lah tasirah tanah pangali, anak oi. Urang lah pulang ka sadonyo, ka sadonyo, oi, anak kanduang. Anak kanduang antikan tangih, anak oi. Sarahkan diri ka nan kuaso, ka nan kuaso, oi, anak sayang. Sabana rusuah dalam hati,